gyflawnwyd yr amser iddi esgol ac ysgorodd ar ei mab cyntaf anedig a rwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn pleser a nad oedd lle iddynt yn y gwesti. Tawch o lwch a muriau hynafol yn sibrw deision. Ofer yw grym gweddi a gair, bwledi yn ddefod beunyddiol. Dwrn gofid sy'n gafael y not, yn crafangu gwead dy fod. Ffoi i fyny gwell, hawlio byw, a'r coed o lewydd yn wylo'i hiraeth. Dwynnog Davies, Carol Chan llwyddiannus yno. Arbennig yn Dylan. Wedi bod yn noson gysel a dwi wedi cofio'r blynydde. Y safon eithriadol uchel. Mi gosod eleni 3 o gore. Cor newydd Mythol Wyrdd, o dan arweiniad Anon Lewis, cor Merched Corisma a cor Plant Bro Pedr. Heblaw am nifer fawr o dylentau lleol ifanc, pobl sydd wedi llwyddiannus iawn ys dyfodol. A'r arian yn mynd achos teulu ni? A dros y blynydde? Wel, ni wedi codi miloedd wedi gwir. Dyma'r blwyddyn 31 i ni gynnal hon yn ddidol. Mae hwnna'n dipyn o rhaid.